consiguió salvar. Quiere venganza, abrió más de un portal y de ellos saldrán Mark, un ejército de invencibles para hacerle la vida imposible. No salva ni un padre nuestro contra Moja, Bulletproof, omnisiniestro. Su imagen perderá respeto, pues los invencibles pusieron al mundo en aprietos. No es lo único que perderé, esta guerra también